panas dikit ya. Kiki kacau suram ya. Dulu panasan di boleh. Sesulung masih ya lah. Dubli teruk. Aita. Head aega. Sulle kali si ulu wala. Jaa, meie peres on kombeks nii, et kui ikka pakutakse, siis tuleb vastu võtta. Jaa, meie peres on kombeks nii, et kui midagi pakutakse, siis tuleb vastu võtta. Aitäh. Aitäh, tuli tõruk. Kas tead, et järgi pole ilus jätta? Aitäh, aitäh. Ma pean nüüd tõesti ruttama. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Mis see on? 1. Nii, eelmine aasta tahtu ma poni. Kus on mu poni? Mis poni? See aasta tahtsin ma mootorsaali. Kas sellest osu karmi suurus karmise? Mis asja? Ei usu, paksuke. Ma tean, et sul on kiire. Aga kui sa lubad mulle, et on järgmine aasta poni, mootorsaali ja... Lubad hirmusendri asjonel multikas osaleda, siis lasen su vabaks. Okei, toon midagi toon. Nii! Kohe see on tulnud. Võid minna, sul on ju kiire. Kiire.